Pitih tak ado, apo lai kah, rencana kah. Den jua Honda den ko lai kah, laku deh kah. Honda ko deh. Lah, den jua Honda ko kah. Tapi cubo lalu den telepon Uja ko lai kah, laku Honda ko. Lo. Yup. Ado di rumah, ha. Iyo, rencana den kini, den paniang bana den kini, ya, pitih lah ado dalam saku lai dah. Abih lah tandeh sudah lah. Ko lah bini yo, lah lo di rumah kini, ya, bareh lah abih lo. Yo. Ayo, rencana den Honda den ko, den jua gang ini mah, den jua murah se lai. Yo, keadaan Honda den ko ah, deh ah. Ai, barasiah empat den. Ayo. Yo, bara talok urang ka mambali nah. 3 juta murah bana mambali mah, agiah labiah lah saketek lah. 5 juta lah mambali lah, ka waang lah, ganti baragiah den ka waang lah, den dah sakik lo ini ya. Jan bati-ati yang lai. Tu bati-ati yang apak den. Ya, 6 juta lah ambiak Honda den ko, bana den nang ah, sambia manolong aden lo ang mah, urang corona ko kini ya. Aden tunggu ang ah. Ah. Ayo capek ang kamari saketek, ang bawa pitih sakali. Ah, iyolah. Ayo, tunggu ang deh. Ayo. A few moments later. Dari ka tibo paja ko kan. Iyo panjang bana den kini. Dah lo tibo paja ko, iyo sakik kapalo den. Bialah, tunggu sabanta dulu. Tunggu lah dulu. A few moments later. Ma, mak bendo ko tagak ni, Piang. Eh, Dek. Oh, Mak. Halo, Mak. Are, yo. Ah, dek lamo bana, tu puang ayah tadi. Tu, Mak, Mak mandadak siapo tu, Mak? Ko rencana den lah. Ade yo, ka tolong lo dah, dek, Mak, dek. Masalah, kini ade pitih lah, pih. Yo. Nah, tu rencana den lah, Honda tu, ka dijua, ka. Bara Mak dapek, dek? Yo, aden kalau jo ang, aden baetong tu, payah-payah bana aden lah. Rencana aden ka den jua, yo, ampek se ka ang. Ampek, eh? Tu cari Honda tu. Dah, barasiah kawan deh. Barasiah, barasiah tu, tu cari tu. Nah, kok kendala Honda kini mah, pajak yo mati mah. Pajak mati, ya? Ah, iyo, pajak mati, tapi kalau yang mati, dia pajak tu, ya, bara, mandeh, bayia lah. Ya. Kita abih lah, pitih mandeh kan, 200 deh, ambiak, pajak tu. Tibu, ya, ya. Ah, iyo. Ah, dia mandeh, minta tolong bana, dia mandeh, dia lah panjang bana, dia kini, ya. Ko hari malam minggu lo, ah. Iyolah, caliak Honda Mak lu, baa kondisi lu, bantuak yo barasiah tu ni, ah. Yo, ko Honda, Mak. Caliak lu. Caliak dia mandeh, barasiah lah. Caliak lah Honda. Caliak lah Honda dia mandeh, barasiah Honda, Mak, mandeh, ah. Honda ciek tangan dia pakai, Mak. Ah, cubo lah mandeh, ni lu. Barasiah, mandeh, bawa lah puta-puta Honda ko, caliak lah. Iko panutuik masinnyo baa balubang ko, Mak Bendong? Dah, nak den mamakai Honda ko lah, nyo bolong-bolong ni tutuik masin ko. Banyak ndak mangaruh ni dah, nak kecek anak den ko. Supayo pandingin masin kecek. Ha, jadi masin ko nak mula angek je tu. Iyo. Ha, iyo, tu dia nah. Ha, cubo lah mandeh, bawa lo, terai dah setek lo. Iyo. Ko bunyi, mantap tu bunyi ko, Mak. Dah, barasiah, Mak. Honda, nak barawat, Mak, Honda. Ko lah, Mak, Honda. Ko, yang tu, tu, ah. Ah, ko bantuak, lai suko paja ko, Honda den, Pak, bantuak, den, mah. Ade yo, mokasih bana den kok, ade inyo bali ko kah. Eh, baa ko Honda Mak Bendo ke, bunyi lain urang ah. Ka elok Honda ko dah. Kok bali beko ko ndak namuah makai, awak ade adiak makai ah. Ah, mati se ah. Ah. Em ya. Apo Honda Mak ini, eh? Mau mudik ah. Terus tadi tu.